көрік адамдар бар. 29-ға қалдық. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қалайсыз? Аз жолыңыз болсын. Амин амин. Тақияташтан келіп едіңіз, иә? Тақияташ. Есаламды бердім, ұстазды амат. Көп уақыттан бері бұндай сауын көрген жоқ. Яна баспағына өпішім. Кәп жоқ. Баспағы зор екен де. 7 миллион 400-ге берілмеген оппа мында. Не болды аға? 7 миллион 500-ге алынған екен мына. 7 миллион 500. Так, неше кіла анау? 90 кіла бере ма? 85 кіла. Бүгін мінекей біз каналымыздың спонсоры болған Leader Group нәтижен потолық фирмасына келдік. Жаңалық қылудан шаршамайтын жігітлер халқымыз үшін бір айдан үш айға шейін өзара келісім арқылы ешқандай процентсіз бөліп беру қызметін жолға қойып атыпты. Акция уақыты шекіленген, ал үлгеріп қаламыз. Шымбай қала іші бойлап, хамде районларға да осындай мінекей лабо қызметіңізді, өзіңіздің жүгіңізді беймелел, осындай сенімді қолдарға тапсырсаңыз болады, төмендегі нөмірлерге байланыссаңыздар болады. Ал лабо қызметіңізді. Осындай тары кепеклер сатылады, тоннаға 1,5 мың сомнан. Төмендегі нөмірлерге байланысып толық мағлұмат алсаңыздар болады. Ассаламу алейкум, құрметті YouTube тамаша көрерлері. Бүгін міне 5 сентябрь. Қалқабат мал базарында бағаларымызды сізге таныстырып өтеміз. Ал олай болса бастаймыз. Сауын базардан, оппа. Мына шеттен баспағы нашар екен. Баспағы 1 айлықтан өтіп кеткен. Так, бірінші баласы ма, негізінің шелін ауымында. Оппа. Аз телефонда сөйлесе отқан екен, аз көлеміз. Бірінші баласы ма? Бірінші баласында көбінше баспақлар өспей қалады. Азыр біл жібереміз. 10 миллион 900-ға шыққан екен, аз телефонда сөйлесе отыр. 10 миллион 900-ға мына сұраған екен базар. Бірақ елі оған берілмепті. Ал, баса берсін, яқшы. Нерде сауда кетіп отыр, соны түсірік. Кіндік елі түспепті. Нашар ма дедім, яқ баспа. Еркек екен баласы. Маңлайында қасқасы бар. Анасы тоқ қызыл цвет. Ішінші, екінші баласы ма, ұзын бел екен. Екінші баласы ма, неше айттық болған? 13 миллион сом пұл айтылды. Неше литрге гарантиясын беріп атыс? Уыздан ең шығып атыр дейді. Кінді келе түспепті баспағының? 5 күнілік баспақ деп атыр. Болады ал, базарын берсін зор. Базар нешеге сұрады дедіңіз? 11 миллион 800-ге шыққан екен базарынан. Баласы да ұзын бел. Анасы формасы менің да ағамыз сатып. Ал базарын берсін. Оппа, кейінгісін бір көзі көреміз. Әзір көреміз бұның баласын ешіңіз. Еті епілеп жақсы екен, жақында туған ба дейді бұлда. Бұнда баспағы еркек екен. Баспағы 10 күнлік, 15 күнліктің шамасында. Неше айттық аға мұнаған? 13 миллион. 13 миллион сон пұл айтылды, базар нешеге сұрады? 11 миллион 500-ге сұраған екен баспағы еркек нағаны. Баспағы зор екен. Бірінші туым деп атыпты. Неше литр сүтке гарантия? Бір бақлашкеден азаны кіші 2 бақлашке гарантиясын беріп атыр. 11 миллион 500-ге шыққан. Ал базарын берсін зор. Мұнда ағаларым сай. Сатылды ма екен? Жоқ, сатылмады. Ассаламу алейкум. Нешеге шықты аға бұның базар? Еркек. 12-ге шамасы. 11-8-ге шықты. 11-8. 20 күнліктің шамасында баспағы. Желін ауыт мұнда көрдіңдер. Болады ал. Азарын берсін зор. Неше болды екен бұл аға? Ассаламу алейкум. 14 түт баспағы нашар мекен әйеркек мені білім жатырыпты. Өштем алып атыр. Анасы мұнау 4-ші баласына құсайды негізде. Я 3-ші баласы ма сонда? Болады яқшы түсірмей деп атыр. Мұна да желін ал. Тек формасы лулы ол екен бара. Жақында туған ол. Бара етін көрініс ба? Жақында тұрса сондай болады. Ал болады. 14 миллион сон пұл бопты. 14 миллионға қалай кетті. Наусы да бар екен, да нашар ма дедім бұл, е? Баласы да бұның зор екен, әрі формаға.
Башыйлап көрдүңдер, аганы бир көрөйүк. Бул неше болду экен? Асаң, неше болду экен бул? Сатылады, 15 айдан. 15 айдан сиз сатылат баспагы нашар. А, нашар экен, аз алды бетинен бир көрсөтүп, 15 миллион сом пул айтылган деп. Кийис кайтарып түтпөс, агыдай жакшы. Нешеге сорат, сорады ма буну? Я? Сорады ма? 12 жарымга сорады. 12 миллион 500 сораган экен ма. Бермей атырмыз. Оган берем. Неше литр сүтке гарантия бул? Мезгилге 3 литр бермесе акеп тастай бер. 3 литрден 6 литр бермесе акеп тастай бер деп атыр агабыз. Ал базарын берсин зор. Жакшы салынлар экен. Сүйгү. А, бүгүн чыгарып беремиз. Ана кашарды алды го, нишеге алды экен. Нише болду экен бул кашар? Тумаган кашар го. Тумаган кашар, эртең туат Кудай кааласа. Туазбы? Ооба, ооба. Нише болду? Эртең туат. Жакында туат деп айтылат. 5 миллион болду. 5 миллион сом пулга алган. Бирок эле сарпай-парпай испеген, эле буазда буаз эмес по. Я ойнабайтты ма белгисиз. 5 миллион сом пул болду деп атаны. Алып алат баса. Ар кимде ар түрлүү күн көрүш, ал бизде ар дайым тимтерес дейт. Опа, желин алты көрдүңүзбү? Жаяклар болот орунда, буйруктар орунда. Аппак ак сабундан көрөйүк да. Көп убакыттан бери мындай сабын көргөн жокмун. Жана баспагына өпүшүм. Кеп жок. Баспагы зор экен да. Тек анасынын формасын айтпагам да. Бирок маалыгы жакшы экен. Көз деген чакнап туруп да. Неше айттык ага? Ассалому алейкум. 16 миллион сом пул айтылды. Баспакка бир кабар алыңар, узун. Беламордой болот. Так. Нешинчи баласы мынау? Эмне кыла жакса? Аза, сабын неч сом, аза? Барып келеди. Э? Нагаса не жагдай деймен да эми. Мынадан сосуз келер үлкен кыйлы жаш келиндерге колайлы. 1 миллионга койма азыр. Базар 14 миллион сом пулга чыккан, 14 миллионга бермей турган экен мына. Мына форма ирликке бир бака бер, желилерге бир бака бер. Энди желин ондай бир жуда үлкөн эмес. Неше литрден гарантиясын берип атпыз аз? Ау? 4-5. 4-5 литр асанлык ишке гарантиясын берип атпан дейт мына. Ак ирликке бир бака бере берс. Негизи жемлесең чыгатынга кусайды. Болот. Ал базарын берсин зор. Ак кашар. Неше болду мына кашар? Ассалому алейкум. 7 миллион 500 алынган экен мына. 7 миллион 500. Так неше кыла анау? 90 кыла бере ма? 85 кыла ма? 80-85 кыла шер. Ал болот. Баса берим. Семиз сыйрлардан алып келген негизи. Мынау неше болду экен? Ассалому алейкум. 11 миллиондун өзү ма? 11 миллион сом пул болуптун. Кожан ауылга. Кожан ауылга, Кожан ауылга деп. Мында Нөгүстүн дыйкан базарында көйүш турат десе анда э. Мында кана семиздикке бир бака беребиз. Ай уже домаланып калыпты. Кайда мен ишке кыладай көчө бар. 11 миллион сом пулга алынган го. Алан. Ал кайтты го анда калбай. Неше болду экен бул калбай ага? Берман ишин. Я сатылып. Неше айтып атпыз? 16. Он алты айтамыз деп атпы? Болады. Саудага эрде кетип атыр. Мына жерде сауда кетип аткан.
Мәжеді қашарлар, нандай. Оларды алмаса бен. Тек формасын бір көрсетіп кетейін, егер иесі бар болса, бір көремісті, ар жақта да тұтты, мұндай. Ал не айттыға, ассалам әлкім. 12 миллион сон пұл айттық дейді, некен атанаға. Нешеге шығарды базар? 11-ге. 11 миллион сон пұлға шамаласты деп айтылып атыр. Нешегіладай көші бар енді әзіргі уақытта. Шамас. Мойынлар ен шығып кетіп. 120 миллион шамасында енді көші бар деп айтылып атырды. 11-ге шамаласты деді ма базар орнында? Оларды базарын берсін зор. Ау? Қожа елден кеген екен ағаларымыз. Олады ал. Қожа елісі. Қақты. Қашып болады. Болды. Ал баса бен. Қыскесен. Ассаған. Так. Неше болды кен мұнау? Ассаған. 12 сом деп атыр. Алдыңыз ба, сатамыз ба бұны? Сатамыз ба. Нешеге сұрады базар? 10 миллион 500-ге. Нешеге ладай көші бар бұны шамасы? 140 кілан шамасына деп айтылып отыр. Аусайымыз болады. Болады, ал. Базарын берсіңіз ба? Ой, мұнан денесіне қараңды. Ой, мұнан өзі пілімі. Оппа, ассалам айқым. Ал, мұна тумаған қашар не болды? Базар 9 миллионнан өткерді дейді. Неше ғыладай көші бар әзіргі оқта шама мен? 130 ғыладай көші бар деп атып тұр. Ал базар емесін зор. Наға неше айттық ассалам әлекім? 10 сом айтама. 10 миллион сом пұл айтылды. Қарынлы ірі варианттан. Базар нешеге сұрады бұн аға? 8 миллион 800-ге соралған екен. Бұйырса енді шамаға келді ма? Азмас қосса бер жібереміз деп атыр. Ал базарымыз. Солай ма? Болды, түсірмей ақ қойған өтіп кетейін. Болды, ассалам алейкум. Оппа, мінекей мына сиыр. Мінекей ағамыз базарға әкелген екен. Қарабас сиыр бұл көшке ма, я буаз ба? Буаз, гарантия жоқ. Гарантия жоқ деп айтылып отыр. Неше айттық, нешеге сұрады базар? 10 миллион 500-ге сұрап атпа базар? Базар 10 миллион 500-ге сұрап атқан екен екен. Формасы әрі қарынлы варианттан. Болады ал, базарын берсіңіз ол. Бақыттың баспағымыз сұрын. Бақыт деген ағайсыз. Бақыт деген ағамыз. Шықарын айтма, YouTube-па. Болды аз, түсіреміз. Мінекей. Неше айттығы ассалам алейкум атанаңызға? 10 миллион сом пұл айтылды. Базар нешеге сұрады бұл? 7 миллион 600-ге сұрап атқан екен базар. Жуас деп атыр. Бағат нау. Болды, ал базарын берсіңіз ол. Құяштан онша көрінің кіремей қалды. Мұнаны бір көрейік қане, е? Сұлылау, ассалам алейкум. Неше айттығы ағамнан қашарға? Бір туған қашарма дедім, 10 миллион сом пұл туман қашар, 10 миллион сом пұл айтылды. Нешеге сұрады бұны базар? 79-ға шыққан. 7 миллион 900-ға шыққан екен. Нешеге ладай көші бар бұның шамасы? 100-ден зияттылау. 105 сол шама. 100-ден зиятты деп айтылып отыр. Ал базар берсін зора. Оппа, кішілеу көп қашардан көрейік қана. Неше айттық аға, ассалам алейкум мына көп қашарға? Ассалам алейкум. Қалай а? Ютуб қалай амансың ба? Ассалам алейкум. 6 жарымға шықты азында, берген жоқ енді 6 сом бере қойсам 59 үйірім қалды. 500 мың сом қайттың ба? 500 мың сом қайттым. Арақ ішіп қояйын деп едім анасы. Экран қалай жүр, амансың ба? Денсаулығың жақсы ма? Бүгін балуан күресі бар дейді, аз барамын. Кеше тойда қайттық, түнгі сағат 5-те қайттық тойдан. Икрам жазды ғой кеше етті. Жазған ғой, жаздым деді. Қайтаман деп атыр ғой. Икрам қайт жораларыңа бір отырғыз деп едім ғой. Бүгін әм жазатын шығар енді икрам, иә. Мына жерде сауда кетіп атыр. Мынаны сұрап атқан құсай. Тана екен, иә. Келешек алдында 7-8 айлықтың шамасына неше айттық қой, нешеге сұрап атыр? 5 миллион 100-ге сұрап атқан екен. Ал базар емесің зор. Формасын көрсе 5 миллион 100.
Оппа. Ассалам алейкум. Ал танаға не айттық? 6 жас. Бір жасқа шамаласқан, бір жас болып қалды ма? Ал 6 миллион 500 мың сом пұл айтылды. Базар нешеге сұрады? 5 миллион 300-ге шыққан екен базарым. Тана. Сор. Ал базарым берсін сор. Нақашарға не айттық аға? Ассалам алейкум. Семізлеу екен. Неше айттық? Оны айттық. Базар нешеге сұрады бұнаға? 5 миллион 500-ге сұраған екен. Неше гладе көші бар? 90 глабе де ма? 90 бермейді. 70 глан шамасында деп айтылып жатыр. Ал базарым берсін аға? Сор. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Не айттық аға? Жасына толған тана ғой ма? 6 сом айтып отырмыз. 6 миллион сом пұл айтылды. Базар нешеге сұрады аға? 4 миллион 900 мың екен аға. Тана. 5 болса беріп жібереміз. 5 миллион сом пұл болса беріп жібереміз деп жатыр. Болады. Ал базарым берсін аға? Сор. Мынаны көрдік. Қашарлар келіп жатыр ғой. Сауда кетіп жатыр, мына қашарды сұрап жатыр. Оппа. Екеуін бір сауда орнын. Он сомнан айтайын деп жатыр. Сонса сыртқа шығар. 6.5-ға сұрап көріп жатырмын. 7 болып кетті. Мынаны 5 миллион, мынаны 7 миллион сом пұлға сұрап отыр. Оған келмейді деп жатыр. Екеуіне 12 миллион. Болады. Асау берсін. Опа, мінекей қой қошқар. Ешкі базарға өтіп кеттік бірден. Енді мінекей мына жерде 3 қошқар. Болады. Зор келешек алдында нарын көздерге қара. Осы үшеуі 6 миллион сом пұл болған екен. Қаран қалай кетті 6 миллион. Мағап қалғанды көрсетер. Болады зор. Басқа неде бар ма? Айтатынлар. Неше болды? Екеуі ма? Қошқар қоя бұлар. Құрғашыма қаран құлақларға. Екеуі 3 миллион 300 болған екен мына екеуі. Сонда 16.5-нан болады. Сізді бір түсіріп қойым. Аз жолылар болсын. Адамлар ұстап тұрғанларымен бір көріп шығамыз. Оппа, мінекей. Мына қошқар. Еплеп еті қараң. Жаман емес. Етке гәп жоқ. Аз сұрап көреміз. Сауда кетіп жатыр. Нешеге сұрап жатсыз аға мынаны? Ассалам алейкум. Неше қылдыңыз? 2 миллион 500. Неше кладай бұның көші бар шамасы? 13 клад. Неше 13-ті 3-ке көбейтіп жібереміз ба? 20 кладан смел азият қой мынау. Енді анығын өзім білмеймін да, ертең жақында қасап боламын. Сол кезде анығын өзім 27-28 клад смел деп айтылып жатыр. 2 миллион 500-ге берілмей жатқан екен. Ал базарым берсін зор. Мына шақылы вариант бұны да 2 миллион 500-ге берілмей жатыр деп айтылып жатыр. 2 миллион 100 е бұл мында. Еплеп құйрық майла болады, еті де еплеп болады мында. 20 кг арқайын беріп қалады мынау, я? Болады. Ал базарым берсін зор. 2 миллион 100-ге берілмей жатыр. Мынау не апа? Ассалам алейкум. 1 миллион 300 айтылып тұрды. Нешеге сұрады сұны базар?
1 миллион сом пулга сураган экен. Чамага келди ма? Болдуңуз. 1 миллионго базар сураган экен. Мына нима? Опа. Сенс. Ал неше айттык болган? 3 миллион сом пул айтылды. Базар нечеге сурады ага буну? 24ге чыгарды. 2 миллион 400ге чыгарган экен. Чыгмагалардан зыян болду. Кошулса берилет деп атам. Көзү көк кыйла. Ал базар эмесиң, ал мынау не? 1 миллион 250 мына нашар койма. Майлиш экен го, майлиш. Майлиш экен да 1 миллион 250. Кагаз абетке чыгым чыгарып билемсиң бу шыгыда касе. Коп коюу карашай ичип отуруп көрө сизди түшүрпөйм бага. Сүрөбү. Мында ага. Ал жоллар болсун ага базар эмес. Опа, так абетке таман чыгады го касе. Коп коюу карашай ичип отуруп көрө бересиздер. Опа. Мына неше болду? 300 болду. 300 мыңга алган экен. Усундай улаклар болсо алабыз. Качкадариядан келген экен. Кичинтай ном улак болсо ала беребиз. Неше болсо да. 50-те, 100-те болсо эми ала беребиз. Телефон номериңиз неше? 33 коду мен. 080 0019. 0019. Ал байлансамбыз. Усундай улакларыңыз бар болсо 300 мыңга алгансын. Эпиреп ети бар экен бунун, э? Ассалому алейкум. Не айтты ага, мынау нашар койлар го, э? Бирөө кошкар. Кайсы кошкар? Ортадагы. Мынау ма? Мынау кошкар экен. Не айттык үчөөгүнө? 6 миллион. 6 миллион сом. Базар нечеге сурады? 5ге. Базар 5 миллион сом пулга сураган. Эпилеп этилер жаман эмес. Болады ал. Базар эмесиңиз го. Мынау кошкарга не айтты ага, ассалому алейкум. 5 миллион сом пул айтылды, базар нечеге сурадысың? 3ге. 3 миллион сом пулга сураган экен базарында. Болады ал, базар эмесиң зор ага. Шымбай шагалар го, бул энди эшки базар негизи астынан сыртка чыгып алынган болсо сону күтүп турам анау. Эшек ала алак экен ассалам алейкум. Серкема эки беле, мынау текема. Серке деп атыр, 15 клавок бар. 1 миллион сомго айттык, кайтып беремин деп атыр, 15 клавок. Болот, ал, базар эмесиң зор. Так. Ассалам алейкум. Шымбайчылар, текелер неч сомдон болуп атыр? 2-13 болот. 1 миллион 300. Апа, 5 миллион сом. Болот, ал, базар эмес. Мына экөө алынды ма? Бир теке, бир нашар, э? Неше канча болду экөө? Эшеге, э, алдыңыз ба, алмадыңыз ба? Алдым, эми сатат. Э, алып сатажаксыз ба? Неше сомдон алынды? Неше сом алажаксың? Мында алабыз. Я мен алмайм анау, мен тек түшүремин. Сурамадың кадам. Мен сатам деп айтып жүрөм, билим керек го. 17 болса берет эми. Экөөң ба? Экөөң 17 болса берет дейт. Эплеп эти бар экен экөөнүн деди. Этилери болот жаман эмес. Ал базар эмесиң зор. 850 болду. 850 неше килога коюп алдыңыз? 12. 12-13 кило. 850 алып. Ал болот. 850. Калай кетти? 12-13 кило. Алдыңыз ба ага, ассалам алейкум. Охо, неше болду бул? 29 болду. 2 миллион 900га алыптым. Солай ма? Койдум мен уже. Я бир өшүрүп алып тастай беремиз болмаса. Сатканда алганыбызды билсе болду го энди. Сизде мындай жагы бар, берет алабыз. Сиздердики да минетиңиз бар го айтып, э? Мине сурап, көрүк адамдар бар. 29га алдык. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Калайсыз? Аз жолуңуз болсун. Амин амин. Тахияташтан келип элиңиз, э? Тахияташ. Денсаулугуңду берсин, тумуштарыңды аман. Айтпаңыз, эртең сатканда кайта реклама болады го. Ал тахияташчылар күтүң, мынандай зор кошкар. Зор кошкар баратып да. Мынакин аны 1 миллион 150ге алган экен. Болот, ал отлап узак болсун, кораңыз толсун.
Neşe buldu tanı? 7 milyon 400 soralgan bırak vermep 7 milyon 400 az basbetinden görsün basbeti bir başka şal olur hem de. 7 milyon 400 verilmeyen okupamında. Ne oldu ağa? 74 vermeyen. 74 vermeyen de. Neşe buldu ki ağa tanı? 11 milyon 500 alınan ekende. 11 milyon 500.